Karibu Mwami, mumwoyo kwanje. Karibu Mwami, mumwoyo. Kasa mwesi, ndatakange bananga Bishop Franklin Were Omodo, ndula mukanisa bananga Fellowship Church of Christ in Kenya, ndi based pastor, senior pastor, Nakisama Church of Christ. Khubira Nyasaye otio muno khubesa obwangu muno mu Western Nyota TV. Niwenya khundekeresa nonde ochaka Jumatatu saa 1 mpaka saa 1:30, Jumatatu khwola Lwokhutano. Nyasaye akhulindekho. Mumwoyo kwanje, karibu Mwami, mumwoyo. Abakheerwa, ababulirisi bekhwaye elayi eria Nasaye, bukula obweyango buno okhubira Nyasaye otio muno lwotuberesa obulamu, otuberesa Yesu Kristo natufwira khumbi chefwe. Ndabakhesa mwesi mulita lia Yesu mbwe Omwami yechomiwe. Enyanga ya bulano khubira Nyasaye otio muno nende ewe oba niwikhale khu TV yao ya Western Nyota TV, oburira khukhuwa elio bulamu, ekhuwa lia Nasaye nilio ekhuwa lio bulamu likhukendanga nalio likhusubiriranga mbwe nomenyera mu Nyasaye oli nende obulamu bulayi. Enyanga ya bulano, mbitsikha tsia bulano nichosoma musitabo siokhutula, balanga mbu sitabo siokhutula nesitabo sia, mulusungu balanga mbu Exodus. Okhutula omuliango kwa 24, nicho chaka abwene awo okhwola omustari mudidi okwa 8. Endagano ibola mbwe, bulano Yoshua, nanu Moses yecha khu Nyasaye, niyecha nende Aaron, nende Nadab, nende Abihu, abatumikhi ba Nyasaye abakhulundu ba mu Israeli. Nibamulama Nyasaye, nibecha khu emberi wa Nyasaye. Na Moses yecha khu Mwami, lakini yecha ambi naye. Na abola mbwe, Nyasaye amubola mbwe, lekha abandu bange bache khu Mwami. Na Moses yabolera abandu amakhuwa ka Nyasaye yali nabolere. Yabolera abandu judgment ya Nyasaye. Na abandu bakalusa Moses nende sauti ndala, nibabola mbu ekhuwa lia Nyasaye libola ebilayi. Na Moses yandika amakhuwa kano ka Nyasaye, ne nabukha nacha nako khu altari, niyema khumulima nende abandu nende epila 12, okhulingana nende olwibulo lwa abana ba Israeli. Na nabola mbwe yatuma abaraga abana ba Israeli okhutusa esadaka yokhusamba. Ne ngali batusa esadaka eyo, batusa mu buheri, batusa eng'ombe ewunwa khu Nyasaye. Na Moses nabukula obunusu bwa machayi, natula khu beseni, nobunusu bwa machayi nachukha khu altari. Ne esitabo sia endagano, ne nasomera abandu, nabola mbwe abandu bosi Nyasaye abola mbwe babe abatiifu, babe abakhweduduya. Na Moses nabukula mabanga ako, nanyukhirisa khubandu, nabola mbwe kano mabanga niko agano elia Omwami okhola nende abandu baye. Nicho olomaloma khukhuwa liendagano, ne nitabolakho, lekha khulame. Nyasaye Mwana, Nyasaye Roho Mutakatifu, Omwami Mutakatifu, abatakatifu walonga esialo, khwicha emberi wao esikha sia bulano nokhukhupira mbu otio muno khukhuwalira lio wakhatufunulira okhutula mundagano yao. Omwami Nyasaye otukhonye efwe batekeresa, nende okhonye ese olomalome ekhuwa lia Nyasaye, nomanome ekhuwa liene, tabola kange khaba dawe. Omwami twikule amatu kefwe akaroho, mbu Omwami khudukhane okhubulira nende okhutekeresa ekhuwa lilayi lino, mbu lidukhane otukhonya mubulamu bwefu bwobuwonia. Otio muno Nyasaye, khuba natekeresa bosi, obaberese emikisa, obaberese amaani, obaberese obweyango buno, mbu badubukhane okhutekesa khulita lili, okhutekesa khukhuwa liao. Otio muno okhutebere kano maremo kole yoli, nikhusubire mulita elayi lia Yesu Kristo omwami efwe. Amen. Khuli nende omundu ula oyichanga akati okhukasa endagano. Na endagano, Nyasaye yakasa endagano nende abandu baye. Nyasaye yachaka okhukasa endagano chino nakhulwera namanyire mbwe omwana womundu yenya obe naye nende endagano. Endagano mulusungu balanga mbwe agreement. Ne mululuya lwefwe khulanga mbwe endagano. Ne nobona nokhukingire endagano, nokhukingire eBibilia ino, eBibilia niye endagano, niye ekhuwa, niye constitution yefwe, ikhusomanga, niyitwira eri Nyasaye, niye ikhutekeresanga, ikhulomanga nende Nyasaye khutula mumaandiko kaye. Ne Nyasaye, musitabu syokhutula, Jacobo, nani, Musa yalomaloma nende bandu ba Nyasaye ka Nyasaye yali amutumire. Ne endagano ilombwangwa omba ikaswanga nende bandu babiri. Ne bandu bakasa endagano babiri, khubechanga nende mulala owimirire. Kama musialo siakhasoma esikha sia bulano, bandu bachakho bulafu bamala osoma, khubechanga nende omundu ibalanga mbwe wakili, lawyer, owasomera malako kesialo, niye wichanga ni aandikisa bandu, nodakha okhukula eloba liao, nodakha okhukhola esindu siosi siosi, nibaba nende endagano, nibaba nende amaandiko, mwandika, ni batakho sindu si musungu abola mbu eseal. Eseal ni ilinga esifuli, otakho obola mbu kano niko kakhuburisanie. Ne nochukhana wafunaka endagano ya Nyasaye, nonyola ohukumiwa. Ne nochukhana ata ofunaka endagano yomundu imwaganire naye, anyala okhuyira mukoti nakhuboya omba akhupie fine ira iyo namutunga. Kho Nyasaye yakhola endagano nende abana ba Israeli, niyekhosera omundu ibalanga mbwe Musa. Musa uno niye owaba katikati wa abana ba Israeli nende Nyasaye. Ne endagano ituboolera musitabu sia Okhutula, sikhwakhasoma esio, omuliango kwa 24, ochaka abwene awo khwola omustari kwa 8, ibola mbwe Musa niyakhafukirira okhwandika endagano ino nende Nyasaye, yekhonsera ekhuwa lia Nyasaye. Nabola mbwe Musa niye ula otuleta alala, otupatanisha mu Luswahili, otukhorera omusango kula yakhoreranga abana ba Israeli, omusango kula okwobaleta alala. Ne niyo lwobona mbwe endagano itubolera mbwe Musa yabukula, yacha khu madhabahu ka Nyasaye, nabola amakhuwa ka Nyasaye. Ni endagano itubolera mbwe yabukula amakina 12, ni akakilisa abana ba Jacobo. Abana ba Jacobo bari 12. Oluyia lwa Jacobo lwari oluyia olukingire abana 12. Ne bulano Musa nga luyecha niyakhanyola endagano ya Nyasaye nende abana ba Israeli, yabukula amakina kala 12 nakatawo khulwo khwakilisa abana ba Yakobo. Ni atusa omusango, omusango batusanga ebiayo, batusanga esurusi esisiri endaga. Ni niyabukula amachai, yabukula esolo eyo, nasinja amachai kala, amabanga kedikhanga kala, niko akosanga abana bomundu embi chabwe, niko akalichingi endagano ira eibatakasa, ibakhola oba abalayi, ibakhola oba batakatifu emberi w'Omwami Nyasaye. Niyabukula esolo eyo, eng'ombe eyo, niyeta. Ne niyakheta, endagano ibola mbwe abukulanga amabanga ako nanyukhirisa khubandu ba Nyasaye okhubosa embi. Biri nga inyanga ya bulano mukanisa nochia, bari nende endagano njakha. Ne endagano njakha ni Yesu yayikhola enyanga ya Pasaka. Yesakhasa bulano Abakristo bali ambi ochaka okhusherekea Pasaka, Passover yabwe. Ne Yesu yalichingi asi wa malako ka Israeli, yakenderanga nali mu Israeli, ne inyanga yaye yokhucha khumusalaba, Omwami, Ebibilia etuboolera mbwe Yesu yekhala nende beka baye mu Pasaka, balichanga emikati chilia chibatateremo chachu dawe, bang'wechanga enduse eilulire, okhubakumbusa esando yabwe ibasandanga nibali musialo sia Misiri. Niyali nalia nende beka baye epasaka eyo, yecha yabukula omukate kubali nibalia, nabola mbu omukate kuno nikwo okunamanyisa omubiri kwaye. Niyecha nabukula bali bang'wechanga esilulu esio, na abukula omusawo kwa musabibu musikombe, nabola mbwe, "Kano niko machayi kange kanedikha khulwembi chieng'we, ne niko kanakhola endagano njakha." Lano Yesu yecha khu Bakristo, Yesu niye mpatanishi wa ewe ni nase khu Nasaye. Ne Musa yali mpatanishi wa bana ba Israeli nende Nasaye. Khulwobera omwana womundu yakhola embi, ne nga luyakhola embi, Nasaye yecha yamutenga. Ne khulwobera mbu Nasaye niwe mbabasi, yecha yakhola endagano yaye nende bana ba Israeli. Ya bana ba Israeli bano, endagano ino bakhola esifuli, eseal, yali amachayi aka eng'ombe. Niyecha yatuma, endagano tubola mbu yatuma abaraga ocha omutusira emisango, ocha otusira omusango. Kho efwe esinyanga bulano khusubira mbu Yesu Kristo niye omusango, niye ekondi lia abana ba Nyasaye, eliatusa lulala mani lwabwa, khubula okhola emisango khaba dawe. Ese ndakhebulwa munyanga chila chindakhabona abandu nibatusa emisango. Abandu batusanga emisango betanga engokho, abandu betanga embusi, abandi betanga amakondi, abandi betanga eng'ombe. Byali mu ndagano ekhale, mbu babukulanga esolo echo nibeta ili okhora Nyasaye omusango. Ne inyanga cha bulala, inyanga chise ndakhebulirwamo, abandu batusanga emisango echio, ne nocha abundi batuse omusango, nonyola esilaana khulubera okhutamba bakhore omusango kwambera sina. Lakini khubira Nyasaye otio muno, mbu Nyasaye yecha yatusa Yesu Kristo oba ekondi lira elia mwiso, elielisa machayi kaye, mbu khwewe ninase khubarirwe oba balikhule. Ni okhubarira oba nende, otaba nende embi khaba dawe. Mwe Nasaye natweunja khasi abonanga khumbi chiefwe khaba dawe, abonanga machayi komwana waye muderwa, machayi ka Yesu Kristo kedekha khumusalaba, mbwe ili mwana womundu adukhane okhulekherwa embi chaye. Niye lwabola mbwe, khandi ndiachanga emberi wa Nasaye nende emberi wa basumba ba Nasaye, abana ba Israeli, yasomanga maandiko. Inyanga ya bulano Bakristo nibacha mukanisa, bachanga mukanisa na khandi basomanga endagano. Ebibilia ino niyo endagano njakha, endagano ekhuwa la Nasaye, eri khukaraka ewe ninase, eri khukaraka ewe okhumenya mu Nasaye, eri khukaraka ewe omenya nende besibirani bao, eri khukaraka ewe omenya nende omukhaye wao, eri khukaraka ewe omenya khusialo nori nende mirembe, khulobera mbu khusialo khuno musiani wefwe mukhana efwe, fwesi khuli abakeni. Nga khuli abakeni, efwe khasi ni khusialo khuno aba. Abundi khwakhamenya emika emingi ni mwikulu omba mumuliro. Lani ewe ne omwene wenya wawule mbwe mukhwenya khwao, niwamala okhufwa wenya omenye ena. Sakira obona mbu Nasaye yatuma Yesu Kristo, omwana waye muderwa, yafwa khulwembi chiefwe, yafwa khulwembi chao, yafwa khumbi chao musiani wefwe, yafwa khumbi chao mukhana wefwe, ewe obule ekobi mwikulu. Ni bulano engira iliwo newe mwene okhwawula okhulonda Nasaye, okhulonda Yesu Kristo owafwa khumusalaba khulwembi chao, omba khulonda omusuku Shetani. Ne omusuku Shetani ali nende abafuasi bangi sana. Kho ese ndakhakotwa musiani wefwe omba mukhana wefwe, mbwe ewe oli mufuasi wa wina? Emale amakhabi mangi khubola mbu khuli bafuasi ba Nasaye, khandi khwenyanga khwelangiwe khu Nasaye, khwenyanga khulangilwe khu Bakristayo, khwenyanga khube Abakristayo. Lakini niwenya obe Mukristayo, binakhubida, binakhulasimisa okhole ka Nasaye yenya, okhole ka Yesu yakhufwira, otule mumbi chao obe omukhalabani wa Nasaye, otule mumbi chao obe ula olaama khu Nasaye, olanga khu Nasaye, otegemera khu Nasaye. Khasi khutegemera esolo chira chi Musa yeta nachukha machayi khubana ba Israeli mbu banyole omusama kwabwe. Enyanga ya bulano musiani wefu mukhana wefu nokosa, cha osikame khumasikamo, olame Nyasaye, cha mukanisa, obulire ekhuwa lia Nyasaye, olame, mani khandi unyolekho emesa Omwami ira, mbu amachayi kala konyolanga mukanisa nochiremo, kosanga embi chao kakhukholanga obe omuyakha khandi imberi wa Nasaye. Khulobera omwana womundu khwamenya musialo, nesialo nesiembi, khulobera omusuku Setani, ibalanga mbu Lucifer, bamutupa khusialo khuno, niye Nasaye wa bandu khusialo khuno. Nabandu bangi benamiranga omusuku Setani. Okhwinama khasi lazima ochie oyiname haba dawe. Nokhola kosi kosi kalondana nende embi, oba winamira omusuku Setani. Ne nokhola kala amalayi, oba winamira Yesu Kristo, omwana wa Nasaye, owafwa khumusalaba, mbwe ewe ninase khunyole obuwonwa. Khulobera nani, Musa uno, nga yakholanga ati namanyire mbwe Nasaye niye omujaji mukhongo, Nasaye asajajanga nga mwanadamu. Mwanadamu onyala omukhonga yajaja bindi, lakini Nasaye khasi oli omukhonga khaba dawe, khulwokhubera ni jaji ula omanyire liokholere, khasi yenya obe nende amashahidi. Nasaye omwene amanyire mbwe okholere ekosa lino omba khasi olikholere. Lakini jaji wokhusialo wicha okhwandika abalanga bamashahidi, batuse obushahidi. Ne abandu banyala otusa obushahidi bwobubacha obukhukhonya, omba abandu banyala otusa obushahidi bwobubacha obukhuyira mujela. So, Nyasaye niye jaji iyo omanyikhana khusialo nende mwikulu, mbwe ula obukhalake bwaye khasi akhalakanga, asacha okhalaka nakhubonera khaba dawe. Mbwe omwene ocha okhwekhalakira esina siao. Khulobera abola mundagano khale, mbwe abandu balekherwangwa khulwa machayi kala akesolo. Lakini inyanga ya bulano ese nawe khulekherwa mumachayi komwana muderwa wa Yesu Kristo, niyo amachayi kayako niye katwosanga khumbi chiefwe. Enyanga ira iwe yarire okhwelayi, nofukirira okenda nende Yesu, nomuyari wakhuyarira napanga enyanga obubatiso, nacha khubatisa mumachi mangi, enyanga eyo niyo wengira mundagano. Enyanga eyo amachayi komwana wa Nyasaye kakhwosa embi chao, nikakhulekhera embi chao, bulano ewe ololekhananga emberi wa Nasaye ngomutakatifu, ingawaje khasi oli mutakatifu. Ne ekulu, mwana wefwe, musiani wefwe, mukhana wefwe, ekulu ocha mwikulu, khasi khulicha mbu khulobera khuli nende amalayi kakhukhola khaba dawe. Khulicha mbu khulobera Nasaye yatukhera, yatubonera esisa, yatubonera embabasi. Obukosia bwa Nyasaye buli ninawe, nakira obona mbu yecha yayinia omwana waye muderwa. Yesu yecha khufwa mbwe ewe ninase khube abana ba Nasaye, ewe ninase khube abalokole, ewe ninase nikhusubira mukhuwa erio khuchie mwikulu. Musiani wefwe ngotule mbwe ewe wamuwasi, mukhana wefwe ngotule mbwe oparanga khotie, ochanga mukanisa bwatoto, olamanga Nasaye bwatoto, nokhoreranga Nasaye malayi, okhoreranga omundu wamenya ula malayi, okhoreranga jirani wao ula malayi, okenderanga mu Nasaye, nokendanga mu Nasaye, kweli amachayi ka Yesu Kristo akedekha khumusalaba kala, kali nende emukwano mubulamu bwao, kali nende ekhuwa elayi mubulamu bwao, kali nende efaida mubulamu bwao, kali nende enganga mubulamu bwao. Khulobera wakasubira ne wasubira mu Yesu Kristo, mbu kweli Yesu Kristo mwana wa Nasaye yebulwa khusialo khuno ngomwana womundu, yakenda khusialo khuno ngomundu, yasanda ngomundu, yakhuywa, yateswa nende Bayahudi, mbu yacha mwikulu yabambwa khumusalaba. Nga luyabambwa khumusalaba, yamala nibacha nibamusikha. Ninga bamusikha, khasi yakona mung'ani paka nyanga ino khaba dawe. Khuli nende bandu bala abalamanga viongozi bedini chabwe. Nendakha okhubola mbu viongozi bedini chabwe bano bosi bacha okhubusibwa enyanga ila ya Yesu Kristo acha okhwicha khubukula ekanisa liaye. Ne ekanisa liaye niye ewe ne nase bala bamusubira. Ekanisa lia Yesu nilio lirira abandu bala abasubira Yesu Kristo. Ewe mwana wefwe, edini yolimo eyo yasubira Yesu Kristo. Khuli nende abandu balamanga omundu ula wafwa niyasikhwa nasisiri mumakaburi. Omubiri kwaye kwanyasikha, amakumba kaye kamala okhusasukha kabulao, khulobera niwakhamenya mung'ani inyanga inyingi amakumba kosi kasasikha kabulao. Lakini Yesu Kristo, omwana wa Nasaye, yabukha mubafu, yecha yekhala mumukhono musacha kwa Nyasaye omulongi weshialo, mbu yalinda okhwicha emara ya khubiri okhubukula ekanisa liaye. Ne ekanisa lia Nyasaye ni lira lia abandu bala abalokokha, abandu bala abalekha embi chiabwe, abandu bala bakendanga mubuwonia, abandu bala basubira, abandu bala balamanga, abandu bala bakhera abandu, abandu bala bakhera Nyasaye. Elio nilio ekanisa lia Nyasaye, nilio ewe. Nobona emiumbakha chikhwombakha chino, khuchilanga mbwe nekanisa, lakini ele khasi nekanisa. Endagano njiakha ekanisa niwe ninase. Ne bulano endagano eyo khwaboywa omba basila nende machai ka Yesu Kristo. Shinga mwagano la khale, nga lubabolere mukhana wefwe, musiani wefwe, mbwe babukulanga amachai kesolo, betanga esolo chikabukhane, basinjanga esolo chikabukhane, namachai badasa khu beseni, namachai ako bachukhirisa khubandu. Obwene ala nikhusoma Biblia mbwe Musa yecha yachukhiranga amabanga ako khubandu, yachukhiranga amabanga khubandu, khandi yachukhanga. Nibachukhanga, nibabola khukhuwa. Ne abandu bakholanga emisiro, emisango chiliwo. Kwa mebuluya wefwe, omundu niyafwichanga, ni engolobe beta engokho ibalanga mbwe omukulukha. Babola mbwe bulano ingokho omukulukha eyo basamba nomukhasi nende abana khasi balichanga. Abandu balichanga ingokho eyo nabasacha bong'one. Nibalicha basi ingokho eyo khasi bamanyanga moya. Betanga, basinjanga, basinja nibalomaloma ekhuwa, namabanga kala babiliwa mbwe kanekala spirit, kanekala roho ya mundu wabwe oyo okhwicha okhunyasa abandu. Lano nibasinjanga, nibasamba ingokho eyo khumayika, esiro khumakenga, basamba, nibalomaloma amakhuwa, nabandi besisacha nibalichanga. Ne nocha mundagano lia khale elio liosi, chiliwo emisango chibakholanga chikabukhane, chiliwo esadaka chibakholanga chikabukhane. Bakholanga batyo khulwera mbwe yali enyanga echo esherehe yabwe. Betanga amakondi, betanga engokho, betanga amayoni kakabukhane, betanga embusi, betanga amakondi. Enyanga bulano obona omundu nakula ekondi, bandu bangi batia amakondi, khulwera baliwo bandu basikholanga emisango echo. Baliwo bandu basikalanga, noyira omundu ufwire engera, mbonanga niwakhola mudala, khasi benyanga obite musirwa, bane banafungula abundu fulani, banabola mbwe awo niye banabitira, banamubisira, nibamubisira awo nibakhola, beche khwita ekondi eliesikalo. Ebindu bio biosi Nasaye Yesu owafwa khumusalaba yabifuta bibulao, bibula mani. Ewe wasubira mu Yesu Kristo, endagano yao njakha namachai komwana wa Nyasaye muderwa. Amachai ka Yesu kali nende ebikhole ebingi khubulamu bwao. Amachai ka Yesu, mwana wefwe, nokhera Nyasaye, wacha wabatiswa mumachi mangi, niwachanga mukanisa, nonyola khumukate kula, nonyola khusikombe sila, amachai kala kakhufunikhanga nende embi chao chiosi, kakhulekheranga, kosanga embi chao. Ninokenda, okendanga mumani ka Nasaye. Sakira obona mbwe efwe balokokha, abalosi batemanga okhutuloka, nibatutumira mirimoti chiabwe, khasi chiakhudirakhaba dawe, khulobera mbu oli mumachai ka Yesu Kristo. Noduma emisala chiabwe chira, khasi chikhudirakhaba dawe, khulobera mbu oli mumachai ka Yesu Kristo. Nibakhubona nibesindukha, khulobera oli namani ka Nasaye. Ne khandi nobona mapepo kosi nikatubona, efwe abandu balokokha, abandu basubira mu Yesu, abandu banyolanga khumachai komwana Yesu Kristo Jumapili, Jumapili, mapepo nikakhubona nikatengerekha, nikabere mwewe nikakwa, khulobera ori nende engufu chitali cha kawaida, ori nende engufu cha Nyasaye, ori nende engufu cha Yesu Kristo. Okenderanga mu Yesu Kristo, ori nende obukhiri. Khulwesio mukhana wefwe, musiani wefwe, ndakhusaba enyanga bulano, mbwe ingira mundagano njakha. Endagano njakha ni esifuli sayo namachai ka Yesu Kristo. Endagano akhale esifuli sayo ni amachai keng'ombe. Amachayi keng'ombe nende makondi khasi wakesika enyanga ya bulano. Amachayi keng'ombe nende esolo chikabukhane khasi wakasubira enyanga ya bulano. Kabula obukhonyi bwewe. Kata engokho chibetanga mudala weng'we omwo, kata makondi kabetanga mungo weng'we omwo, kata embusi chibetanga mungo weng'we omwo, ebindu bibakholanga mungo weng'we omwo, bakhola obukumbusu, ebyo biosi ni null and void mu Lusungu. Emachayi ka Yesu Kristo nga yafwa khumusalaba, efwe khuli mu endagano njakha, khasi khuli Baisraeli khaba dawe, khasi khuli bakhale khaba dawe, khasi khuli bandu be endagano khale khaba dawe. Khulweso ndakha okhubolera esikha sia bulano musiani wefwe, mbwe amachayi kala kesolo chifichanga mungo eng'we omwo, amachayi kala kamukhola mbu mukhole bukumbuso bubekho beng'we, sibula sikakhukhonya. Subira mundagano njakha. Endagano njakha ni Yesu Kristo na machayi kaye. Endagano ekhale ni Musa niyo wapatanisa abandu nende amachayi kesolo. Khulweso subira mumachayi ka Nyasaye, subira mumachayi komwana wa Nyasaye Yesu Kristo, nobe nende obulamu. Subira mumabanga ako mbu onyole obulokole. Subira mumabanga ako mbu okhire ebikhieno. Subira mumabanga ako mbu onyole amani ka Nyasaye. Subira mumabanga ako mbu amapepo nikakhubona kakhwirukhe. Subira mumabanga ako mbu abalakusi nibakhubona, ata nibakhutema, nibakhuteka nende emikhiano chiao chifwana chitie, mukhana wefwe, musiani wefwe, sibakhunyola aba dawe. Khulobera wefwala erisi liyera, wasena khu Yesu, wasena khu lwanda, wasena khu Yesu ori nende mani, wasena khu Yesu ori nende mani kakhira ebisolo chafwa, okay? Ori nende mani kakhira abandu bala abasipara mbwe bache khwekhosera machayi kengokho chabwe nibakhola emisiro, nibakhola emisango, nibakhutupira, lakini sibikhwola khaba dawe. So wenya otie mukhana efwe, wenya otie musiani efwe, chagua agano njakha. Lomalome khusina? Ndalomaloma khu endagano. Endagano ni sina? Endagano ni katikati ya bandu babili abakhola esindu nakhubao nende omundu ula owicha khwemera endagano eyo. Endagano khale liemererwa nende Musa. Endagano yakha liemererwa nende Yesu. Endagano khale amabanga kesolo kedekhanga. Endagano yakha amabanga ka Yesu Kristo kedekhanga. Oli Mukristo, oli mu endagano njakha, lekha amakhuwa kesikhale, lekha amakhuwa kemisango, lekha amakhuwa kemisiro, ingira mu Yesu, Yesu akende nawe, Yesu eche okhukhonya, efwe khuli mu machayi ka Yesu. Amachayi ka Yesu kali bwiri, Omwami akhudirekho. Otio muno ombulire, Nyasaye abe nawe.